بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 372. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ki le Profet صلى الله عليه وسلم finn dir: الناس معادن. Bann dimoun, zot bann ma'adin, pliriel de ma'dan. Ma'dan, se lasours, se lorizinn enn kiksoz. Ena boukou signifikasion. Ma'dan kapav vedir osi lasie, me isi vedir lorizinn enn kiksoz. Savedir, lexanp, kan nou pran bann metal ouswa bann mineral ki nou gagn dan later. Alor, ena enn sours kot nou al tir sa, ena enn minn kot nou al extrer sa. Letan nou extrer li, lerla, li pa dan form pli pir, li dan enn form ki brit. Lerla nou bizin rafinn li, lerla nou bizin fer bann prosede avek li, lerla nou gagn metal la kouma bizin, ouswa nou gagn mineral la kouma bizin. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم pe fer enn metafor, pe pran lexanp ki bann dimoun, zot koumadir sa bann minn la, sa bann sours la. Alor, zot provenans li depi diferan fason. Alor, bann minn la, sak kalite mineral, sak kalite metal, depandan lor so bann karakteristik, so bann propriete, nou gagn li dan diferan plas, e bann kiksoz diferan, fason ki nou extrer li, fason ki nou proses li, li diferan. Alor, الناس معادن, bann dimoun, zot, sa bann diferan sours la, كمعادن الذهب والفضة. Parey kouma bann sours, bann lorizinn, bann minn, الذهب, ki vedir lor, e الفضة, ki vedir larzan. Lor, nou extrer li enn plas, larzan, nou extrer li lot plas. Toulede later mem sa. Toulede sorti dan later sa. Parey kouma insan, tou sorti dan later. Me selman kan ou'nn rafinn li, kan ou'nn travay li, lor, li vinn lor, e so valer, nou kone ki ete. Larzan osi, li vinn, li ena valer, me selman li ena mwins valer. Nou ena bann lezot mineral, bann lezot metal ki nou tire depi dan later. Nou ena bann pier presiez, nou ena bann lezot, nou ena feray, lefer, nou ena bann lezot kiksoz ankor ki zot valer diferan. Donk, tou sorti dan later, me selman depandan lor karakteristik ki Allah سبحانه وتعالى finn met dan zot. Sak kiksoz ena so valer, ena ki ena gran valer, ena ki ena tigit valer, ena ki presie, ena ki pa presie. Donk, dimoun osi parey. Allah سبحانه وتعالى, li tir tou depi dan later, me li met bann karakteristik diferan avek zot. Akoz sa, ou pou gagne dan parmi bann dimoun, ena bann profet finn sorti, ena bann awliya finn sorti, me ena bann dimoun kouma Faraon finn sorti. Ena bann dimoun ki bien ba ki finn sorti. Ena bann dimoun normal ki finn sorti. Alor, Allah سبحانه وتعالى, depandan lor zot bann karakteristik, li tir zot diferaman, parey kouma lor avek larzan. خيارهم في الجاهلية، خيارهم في الإسلام، إذا فقهوا، ouswa إذا فقهوا. Ena toulede fason nou kapav dir li, فقهوا ouswa فقهوا. Meyer parmi zot dan jahiliya, li vinn meyer dan Lislam, si li konpran. Savedir dan jahiliya, jahiliya isi vedir laz de lignorans. Savedir ki dimoun la, li pa ti ankor ena konsians de revelasion de Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, so mesaz. Donk, li ti dan sa lepok ki jahiliya la, me li pa ti dan bann pratik ki bann dimoun dan jahiliya, bann pratik barbar ki ti ena. Ena bann dimoun dan jahiliya ki ti bann dimoun bien nob. Par exanp, Abu Bakr as-Siddiq رضي الله عنه. Ti enn dimoun bien nob, ti ena Sayyidatuna Khadija رضي الله عنها, ti ena Rasoul صلى الله عليه وسلم, so bann paran, ti ena Khadija رضي الله عنها, so bann fami, so kouzin, par exanp, Waraqa ibn Nawfal, ki li ti al gete pou, ki ti enn kretien, ki ti al gete pou, letan Rasoul صلى الله عليه وسلم inn gagn revelasion, li ti al get li, lerla li dir li, be sa, li pou vinn profet, li enn profet. Donk, ena bann dimoun ki ena bann kalite, bann gran kalite dan jahiliya. Alor, se bann dimoun ki hanif, bann hunafa, zot ena bann gran kalite, zot pa'nn angaz zot dan bann move pratik. Alor, sa bann dimoun la, kan zot inn vinn dan Lislam, aster, kan finn met sa lalimier Lislam la dan zot, zot inn vinn bann dimoun extraordiner. Alor, bann dimoun ki khiyar, bann meyer dimoun dan jahiliya, kan zot inn gagn Lislam, zot inn vinn bann meyer dimoun. Idha faqihu, ouswa idha faquhu, savedir kan zot inn konpran, kan zot inn konpran Lislam bien. Ena boukou fason nou kapav konpran sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid din." Selwi ki Allah anvi dibien pou li, li fer li konpran din. Servi sa mo, faquha ouswa faqih. Faqqaha yufaqqihu, li fer li konpran din. Selwi ki Allah anvi dibien pou li, li fer li konpran din. Alor, kan sa dimoun la, li'nn konpran din, lerla li vinn meyer dimoun dan Islam. Fode ki li'nn konpran din. Ena boukou dimoun ki zot ti ena enn stati elve dan jahiliya, me selman zot pa finn konpran din, zot pa finn gagn din ditou. Alor, ki kalite dimoun zot inn vini? Zot pa finn vinn bann bon dimoun. Khiyaruhum fil jahiliya, meyer parmi zot dan jahiliya, kan li finn vinn mousalman, khiyaruhum fil islami idha faquhu, kan li finn vinn mousalman e li finn konpran din la, alor li finn vinn meyer parmi bann mousalman. Kifer? Parski de natir, koumadir, sa minn kot li sorti la, sa lorizinn kot li sorti la, li sorti dan lorizinn metal presie li. Li sorti dan minn dor li. Selman, pa ti'nn rafine. Minn la, kan ou get li, li ankor later. Sa, seki'nn extrer la, li ankor later. Ena so valer, li, selman li pa pe briye. Alor, kan inn met Lislam ladan, koumadir, ou'nn pas li dan sa bann prosede la, li finn resorti, ou finn trouv lor 24 kara ki finn sorti. Wal arwahu junudun mujannada. E bann rouh, arwah, se pliriel de rouh, se bann junudun mujannada, ki vedir, se bann, li, koumadir, mo tradir li literalman isi, se bann solda ki'nn aligne, ki'nn vinn ansam. Nou kone kan bann solda al dan lager, kouma zot vinn dan bann ran. Sakenn ena so batayon, sakenn ena so, zot ranze dapre zot kategori, dapre zot travay ki zot fer dan larme. Fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Donk, selwi ki zot rekonet ladan, alor zot vinn ansam. Ena bann afinite ant zot, alor zot vinn ansam. E bann dimoun ki zot pa rekonet ant zot, koumadir, zot pa alez ansam, alor zot separe. Seki, kouma nou dir dan franse, ceux qui se ressemblent s'assemblent. Tou bann dimoun ki ena bann afinite ansam, alor ou pou trouv sa bann dimoun la ansam. Bann dimoun ki partaz bann lintere, ki ena bann kalite dan zot ki parey, sa bann dimoun la zot ansam toultan. Alor, ou pou trouv bann bon dimoun, toultan zot pou res ansam. Bann dimoun ki fer namaz sink fwa, bann dimoun ki frekant masjid souvan, ou pou trouv zot, sa group dimoun la, zot pou ansam. Mem kan pena pou frekant masjid si, ou pou trouv bann dimoun la ansam, ena bann program ansam ki zot pe fer. Bann dimoun ki vizit diskotek, zot ena enn afinite ladan, zot kontan sa lamizik la, zot kontan sa trin de vi la, zot ansam laba. Alor koumsa, ou pou trouve tou bann dimoun ki ena bann lintere komin, zot res ansam. Bann dimoun ki atire avek din, zot pou ansam. E lerla, nou gagn boukou bann prinsip ki baze lor la. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn dir ki parmi bann set dimoun ki pou gagn lonbraz Allah so tronn, yawma la dhilla illa dhilluh, sa zour la kot pa pou ena okenn lonbraz apar so lonbraz, se bann dimoun ki finn zwenn akoz Allah e ki finn separe akoz Allah. Donk, bann rouh la, de par sa kalite ki zot ete la, zot res ansam. Alor, bann oulama inn mansione, parmi ladan ena Imam An-Nawawi limem. Alor, Imam An-Nawawi ki met sa hadis la dan sa sapit la, enn gran, gran alim, nou pou etone pou trouve ki li finn fer intikal laz 44 an. E get ki kantite gran, gran travay li fini fer. Alor, li fer enn komanter sharh lor Sahih Muslim. Li finn komant Sahih Muslim konpletman, e se enn de bann pli komin, Imam An-Nawawi rahmatullahi alayh, so sharh, so komanter lor Sahih Muslim. E ladan li dir, parski sa hadis la dan Muslim, li explike ki bann rouh, kan Allah subhanahu wa ta'ala ti kre zot, Allah subhanahu wa ta'ala ti pran enn pakt avek zot. Kouma nou kone, ena dan Koran sa. Allah subhanahu wa ta'ala ti dir, "Alastu bi rabbikum?" divan tou bann rouh. Nou ek tou bann lezot dimoun ki Allah finn kree, kouma depi premie ziska dernie, Allah ti dir, "Alastu bi rabbikum?" Eski mo pa zot Rab, mwa? Eski zot aksepte mwa kouma zot Rab? Qalu bala shahidna. Alor tou bann rouh ti dir, "Sertennman, nou temwagne, savedir nou ateste ki tomem nou Rab." Lerla Allah dir, pou ki zot pa dir ki zot pa ti kone. Lerla kan Allah subhanahu wa ta'ala finn pran sa bann rouh la, finn avoy lor dounia enn par enn. Sakenn so ler, sakenn so lepok. Finn met rouh la dan enn lekor. Alor rouh, kouma nou kone, li pir. Li ena enn tandans pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Lekor, li, li ena enn tandans pou al ver dounia, li. Dounia sa, li sorti dan later, li pou retourn dan later. Donk, lekor la, li ris nou ver dounia. Ena nafs, li ris nou ver dounia. Alor ki rouh, li ris nou ver Allah subhanahu wa ta'ala. Enn fason sinp pou met li, kan sa rouh la inn vinn dan lekor aster, nou pe viv dan dounia. E sa lekor la, donk, li pou ris bann dimoun ver seki, sa rouh la osi, li pou ris ver bann dimoun ver lekel ena bann afinite. Depan bann fason ki Allah inn kree bann rouh. Alor, bann oulama kontign explike ki Allah finn kree bann rouh dan bann diferan, kouma dir, batch. E lerla, sa bann batch kot zot inn kree la, sa bann dimoun la, ou pou trouve zot ansam, zot ena enn afinite anver zot mem. E lerla, koumsa mem bann awliya, ou pou trouve zot res ansam, bann dimoun ki ena bann kalite ki Allah inn met dan zot, zot pou res ansam. Alor, bann oulama kontign explike ki kan aster la nou pe trouve ki nou ena aversion, nou ena, kouma dir, degou, ouswa nou pena atirans anver lebien e anver bann dimoun dibien, lerla sakenn dant nou bizin get dan noumem. Kan nou pe trouve bann dimoun pe fer lebien, me selman nou ena bann, nou pe dir, "Eh, sa bann dimoun la, non, mo pa pou ansam ek zot sa." Alor lerla nou bizin koumans poz nou bann kestion. Sirtou parmi bann zenn, kot, kouma dir, ena enn tandans, mem al osi lwin ki fer boufon avek bann dimoun dibien, bann dimoun dan din, bann dimoun ki pe fer enn zefor pou pratik zot din, apel zot bann dimoun relizie, apel zot bann dimoun. Kouma sa mo relizie la inn vinn pezoratif aster, kouma dir, ena dimoun pa kontan kan ou apel li relizie. Relizie ki ve dir ki li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, li konsian de Allah subhanahu wa ta'ala so din ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so din. Donk sa, ena dimoun pa kontan ki apel zot relizie aster, li, anfin, ena fwa zot ena rezon, parski telman inn pran sa mo la, kouma dir, inn trenn li dan labou. Alor, ena dimoun, li pe grandi, li pe evolie dan sa kalite mantalite la. Li pa kontan tro asosie li avek seki relizie. Kan li parmi so kamarad la, li gagn onte pou met so idantite mousalman devan. Alor, li kontan fonn parmi zot tou. Akoz sa, ou pou trouve ki, par exanp, bann tifi osi, zot pou gagn onte, mem si sa obligatwar lor zot, pou kouver zot kouma bizin, pou met enn labiyman islamik, kifer, parski gagn onte pou montre ki mwa mousalman, mwa. Nou gagn onte pou montre sa afinite la, sa apartenans a bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver. Alor lerla, nou bizin get, nou bizin reget nou konsians, nou bizin reget noumem andan. Nou fer enn zefor, me ki ena dan mwa koumsa, pou ki mo pe gagn aversion, mo pa pe gagn atirans anver bann lebien, me selman mo pe atire anver bann dimoun ki pe al ver lemal. La osi, nou bizin gete, eski mo pe atire avek bann dimoun dimal? Bann dimoun ki pe lwin depi Allah subhanahu wa ta'ala, ki pe ris dimoun depi zikar Allah, mo pe atire avek bann akter, aktris, mo pe kontan zot, mo pe pas mo letan avek zot, mo pe met mo lenerzi, mo resours, mo latet, mo lintelizans dan zot, mo pe perdi mo letan avek zot. Ki pe ariv mwa koumsa? Eski se sa bann dimoun la ki mo pou kontan? Se avek zot ki mo pou ete? Rezwenn bann lezot hadis ki nou finn aprann, "Al-mar'u ma'a man ahabba", e enn dimoun, donk, li pou leve ansam avek seki li kontan. Donk, nou fer dwa ek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li donn nou tawfik, devlop nou bann afinite, latirans, e nou res ansam avek bann dimoun dibien, bann dimoun ki li finn kontan. Mem si nou, nou pa 24 kara, me omwin nou al ver bann dimoun ki 24 kara. Ou kone, kan lor la, ou kontign sof li, kontign met li dan dife, so grad ogmante sa. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou enn tawfik, res parmi bann dimoun ki li finn swazir, bann dimoun spesial ki li finn fer, e ki nou lev ansam avek sa bann dimoun la, yawm al-qiyamah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين.